Lakhipuronline putuksaba February ki tang 19 Thangzen mit ki Khomjinba Pao tabirasi. Ahanbada maroi Pao. River Cruise MP Ganga Bilas ngarang nungtil pungmarida dubrida thunglakre. Mantri Porimol Suglabedana Krishnapurda Bubon Mila hudokre. Haipe Rani Gaidinlu Football Tournament Lakhisara FC na champion aduga Phailen FC na runners up takre. Numit humnigi oiba youth leadership ke mama IPSA amadi KSA Jiribam na silangdana pangthokadawri. Jiribam da chathariba football tournament UPC final changle ngasi anisuba semi final da Chiru Sporting amadi Sunrise sanaragani. Bangladesh da chathariba ningtam kang tournament ki anisuba round gi knockout match pangthokre. Haujik mapung oiba pau tabirase. River Cruise Motor Vessel MV Ganga Bilas ngarang nungtil pung marida dubrida thungkre. Rajya asina river tourism ki khudongchaba sing phongdoknabagi tanja asigidamak shipping waterways amasung ayush ki kendra ki mantri Sri Sarbanan Sonowalna Assam amasung awang nopok ki miyambu thagatpa phongdokhi. Jahaz ta tongliba lamkoiba miyoi sing ki warol dagi Ganga amasung Brahmaputra da River Cruise Tourism ki thapak sing phagalakna bagi thajaba uba phangle haina mahakna makata ki panba yai jahaz asi January ki tang 13 da Varanasi dagi Pradhan Mantri Sri Narendra Modi na lamthaki bani amasung Bharat ki rajya sing Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal amasung Bangladesh phauraga nimit 38 ki khongset matungda Assam ki Dubri da thunglakhi bani panba yai khongset asi Mars ki tang amada Dibrugarh ki Bogi Bilda loisingani. Mahasibaratri gamari lainana ngarang irai numita Krishnapurda Rajya ki Excise amadi Fisheries Mantri Porimol Suklabaidana Bubon Mela haunabi matungina haudokre. Thauramda Kasar Jila ki DDC Rajiv Rai ZPC Sopon Kumar Das na chingba miyoi singna saruk yaki. Kasar Jila lainga ki yathang amagi matungina mela amadi lai kurambagi bubon kariba singna Motinagar romda kumtharakpagi ayaba piroi hairi. Reganlong Youngstar Club Reganlong na sinduna chatharagliba Haipe Rani Gaiden Liu Veteran Freedom Fighter of India Death Anniversary Football Knockout Tournament ki ngarang sanakiba final match da Lakhisara FC na champion aduga Phailen FC na runners up takre. Lakhipur ki Lakhinagar GP ki manung chanbada Reganlong khungangda sanakiba final match asi haudokpagi thoromda Rupesh Burman Chairman Kasari Dimasa Burman Development Council na Chief Guest oina saruk yaki. Thorongga mari leinana Gaimunliu Rongmaina Rani Gaidinliu ki samlapawari miyamda liduna tahanki. Ngarang sanakiba final match asida team animakna goal amamam chanaduna draw takhi. Matungda tiebreaker kaunabada Lakhisara FC na Phailen FC bu panjal taruk marida maithian ki. Champion okiba Lakhisara FC da trophy galunana lupali sing kuntra aduga runners up takiba Phailen FC da trophy galunana lupali sing 15 ki mana khusina ki hairi. Nungairaba Paujel Unsaga mari leinaba anaba makhal kamarom layang bahuzare. Unsagi lamda maming leiraba dermatologist Dr. Jumnam Lokendra Singh MD AIMS New Delhi na unsagi anaba makhal kaya layang bahore. Kasar Lakhipur Khuman maning lekaida chayolda anirak leibak pokpa masung yumsakai numit khudingi leibak pokpa numita nungthilgi pung 2 dagi nungthilgi pung 3 phauba aduga Yumsakai numitana ayuki pung 3 dagi ayuki pung 10 phauba layang chathari. Registration amasung akupa marol gi damak mobile number 9435548402 natraga 7637913072 number asida pau phobina bahairi. International Peace and Social Advancement Jiribam Branch amadi Kangleipak Students Association Jiribam District Council anina sinduna lakliba February gi tang 15 dagi hauduna numit humni gi oiba youth leadership ke mama pangthoklagani. Hiramasi gi matangda IPSA Jiribam Branch ki Vice President G Ibohol Sarmana ngarang Jiribam gi Babuparada leiba IPSA Jiribam Branch ki office da pangthokiba pawmi singa unaba amada wafam singa se phongdokladuna mahakna makhata na hai
Assam amasung Manipur gi tongan balup singa punna tungi naha singbo afaba lambida puraknaba amadi samasa sida awat pakharadang oirabasu mention mangamnanaba sinjaba camp ni haike masida jiribam da kundaminariba tongan ba furup singna morally amadi physically support tobiu haina miyam da appeal tawrakle Paumi singa unabadu da IPSA Jiribam branch ki publicity secretary PH Biswajit KSS Jiribam District Council के President CH Achau Mitei Amadi Member Singh Sarujake Nami humni leptana youth leadership game ama pangthok sege haiduna International Peace and Social Advancement Jiribam branch amadi Kanglaipak Student Association Jiribam District Council aniga loinana Assam amadi Manipur dagi tongan ba lupsinga loinana tungi naha singbu afaba lambida purangnaba amadi samasida awat pakharadang orabasu menkatpa ngamnabagi panamba sinjabani masida jiribam da fundaminariba tongan ba fruit singna morally amadi physically mateng pangbiu loinana masida saruk jagu haduna haijat All Jiribam Sports Association na sinduna January gi tang 13 dagi hauduna Jiribam Higher Secondary School gi sanabungda chatharagliba Kunmapan Suba KC Malik Memorial Invitation Football Tournament ki ngarang sanakiba ahanba semi-final gi match da PFC na UPC bu panjal ani suino da maithi ba piduna UPC final da khongthang jinkre match adu da UPC na toss ngamduna side khan ki atuga PFC na ball kauduna sanaba hoke KH Nilkamal Singh Joel Balte Gerson Amadi Aziz Haider na center referee assistant referee Singh amasung fourth referee gi thodang lauki ngasi ani suba semi final gi match da Chiru Sporting Club amadi Sunrise Club sanaragani January ki tang taruk tagi hauduna Bangladesh ki Maulavi Bazar ki Naya Patanda Chathariba Ningtam Kang Tournament 2023 ki Nupa Gyani Suba round knockout match ki ahan basana ki bada Naya Patan Youth Club na Nitainanda Kangkut Mongol Purbo Panjal Taruk ta Maithihan Kre aduga Nungthil da sana ki ba ani suba match na Gopal Dev Kangkut Manipur na Hamum Khul Mahadev Kangkut bo Panjal Taramari Tarahomde da Maithihan ki Ayuki sana kiba match da Rupchan Singh na referee aduga Nobo Singh na scorer oiki aduga nungthil ki matamda sana kiba match adudana Ananta Singh na referee aduga scorer na Nobo Singh na oiki ngasidagi tournament asigi nupi Kangkut ki semi final sanaba hauragani Aroi beda maroi pau amukhanna River Cruise MV Ganga Bilas ngarang nungthil pungmari da Dubri da thunglakre Mantri Porimol Suglabidana Krishnapurda Bubon Mila Hudokre Haipei Rani Gaidinlu Football Tournament Lakisara FC na champion aduga Phailen FC na runners up takre Numit humni gi oiba youth leadership ke mama IPSA amadi KSS Jiribam na silangdana pangthokadawri Jiribam da chathariba football tournament UPC final changle ngasi ani suba semi final da Chiru Sporting amadi Sunrise sanaragani Bangladesh da chathariba Ningtam Kang tournament ki ani suba round gi knockout match pangthokre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasi gi oinadi matang asidaloi jare